Ah! Te voilà. Pose-toi vite si tu ne veux pas être vaporisé. Rassemblez-vous, mes amis, si vous l'osez, et prêtez l'oreille à une histoire arrachée aux entrailles des steppes mongoles, là où le vent charrie des hurlements oubliés et où les étoiles brillent comme des yeux froids, avides de carnage. Imaginez un ciel immense, noir comme un abîme, gorgé de ténèbres poisseuses, et un feu mourant, dont les flammes vacillantes projettent des ombres grotesques sur les visages hâves des nomades, leurs regards creusés par la peur. Ce soir, je vous parle de Khan Darkhan, le sans-pitié, un nom qui résonne encore comme une lame s'enfonçant dans la chair vive. Il y a des siècles, près des ruines maudites de Karakorum, là où l'empire mongol s'est habillé comme une torche trempée dans le sang, Darkhan régnait, maître d'un empire de terreur. La justice, un mot inconnu pour ce boucher. Sa cruauté faisait frémir les os. Il tranchait les têtes de ses ennemis d'un coup sec, leurs coups crachant des geysers écarlates, leurs crânes roulant dans la boue comme des fruits pourris. Ses trophées, il les accrochait à un arbre sacré, un colosse noueux que les anciens vénéraient comme un pont vers les esprits. Mais sous ses mains souillées, cet arbre devint un autel abject, ses branches ployantes sous le poids de dizaines de têtes tranchées, chair décomposée pendante, aux mâchoires brisées, orbites grouillantes de verre, langues gonflées dépassant des bouches béantes, dans un rictus d'agonie éternelle. Les années s'écoulèrent, et l'arbre gorgé de mort semblait se taire, acceptant son fardeau immonde. Mais une nuit, alors qu'une lune noire étouffait le ciel, un grondement sourd déchira le silence, un son humide, comme des chairs qu'on arrache. Les branches frémirent, puis craquèrent avec un bruit d'os pulvérisés. Soudain, elles s'animèrent, plongeant dans les crânes comme des griffes affamées, perforant les orbites noires, suçant les restes de sang coagulés et les lambeaux de cervelle desséchés avec une avidité démoniaque. Une puanteur infecte s'élève, métal rouillé, viande avariée, excréments, tandis que les têtes, ranimées par une force impie, ouvraient des yeux luisants de braise rouge, leurs gémissements s'entremêlant dans une cacophonie de haine pure. Khan Darkhan, tiré de son sommeil par ce sabbat infernal, jaillit de son palais, l'épée dégoulinante du sang de ses dernières victimes. Mais l'arbre, désormais une abomination vivante, l'attendait. Ses branches, telles des serpents d'écorce, s'enroulèrent autour de lui, leurs pointes acérées lacérant sa peau, arrachant des lambeaux de chair fumante. Il hurla, sa voix noyée dans le cœur des têtes qui riaient de sa chute, tandis que les racines, jaillissant du sol comme des veines palpitantes, s'enfonçaient dans ses jambes, ses entrailles, son torse. Elles pompèrent son sang, ses fluides de sa vie, jusqu'à ce que ses yeux s'éteignent dans un gargouillis abject. À l'aube, il ne restait de lui qu'une enveloppe flétrie, une marionnette de peau et d'os brisés, tandis que l'arbre, tordu et gorgé, semblait ricaner sous un ciel couleur cendre. Aujourd'hui, près des ruines hantées de Karakorum, cet arbre trône encore, monstre difforme aux branches dégoulinantes de sève rouge et épaisse, un sang qui ne sèche jamais. Les nomades l'évitent, leurs cheveux renaclant à l'approche de son ombre malsaine. Mais certains, damnés par leur témérité, s'en approchent. Ils entendent alors les murmures, des voix rauques, saturées de malédictions, psalmodiant des noms, promettant des supplices sans fin. Touchez son écorce rugueuse et un froid glacial. Vous saisit suivi d'un souffle fétide qui s'insinue dans vos narines, vos poumons, jusqu'à ce que vos veines se vident goutte à goutte dans la terre assoiffée. Vos cris étouffés par le craquement des branches qui vous réclament. Prenez garde, mes amis, car l'arbre aux têtes n'est pas une simple fable. C'est une bête tapie dans l'ombre, un bourreau végétal né de la cruauté de Darkhan, un écho vivant de la vengeance d'une terre souillée. Si vos pas vous mènent là-bas, tendez l'oreille. Les murmures sont peut-être déjà en train de graver votre nom dans leur litanie sanglante. Mes petites mouches, le conte s'achève. Retournez à vos ténèbres.